tere, head kuulajad ja vaatajad. Kui teie olete need, keda huvitab elu Iisraelis ja seda lausa otseallikast, siis tere tulemast ja püsige lainel. Täna on teie ees Dave Svitkal ja Dave on elanud 48 aastat Iisraelis. Seda on umbes sama palju kui mina maamuna peal. Aga Dave, sa oled ju tegelikult sündinud Eestis, kasvanud Eestis ja võib-olla sa räägiksidki, tutvustaksid, kuidas sinust kui juudist sai ka kristlane, kuidas sa usku pöördusid. Ja tänane saade on muidugi ka on the popular demand, sest inimesed soovisid kuulda rohkem sinust. Nii et siis saame tuttavaks Dave ja Taavi, nagu sa tegelikult ja mind võib vabalt Taaviks süüda. Ma olen Eestis sündinud, Eestis kasvanud, Eesti kultuuri endast immutanud ja ma olen väga uhke selle üle ja ma tänan Jumalat, et ta on mind just paigutanud eestlaste keskele ja siin olen ma kasvanud ja sirgunud. Ja tänu Eesti kristlastele ma ju olen tulnud Jumalasse. Ja nähtavasti see oli Jumala plaan ja ma olen kindel selles, et tema kohalolik oli mul alati taustal olnud. Ja juba lapsest saati ma olen otsinud Jumalat, kas läbi oma etnilise tausta juutide läbi või olen ma seda teinud läbi oma sõprade kristlike eestlaste või õigeusklike venelaste ja ma olen nautinud kõikidest nendest denominatsioonidest, sellepärast, et kõik pühad, kas ma käisin siis juutide juures sünagoogis või ma käisin õigeusu kirikus pühadel või pidasin kristlikke pühi luterlastega. Ja see Jumala seeme oli minusse juba istutatud, mis ootas seda idanemist. See võttis tükk aega. Aga Jumal saatis mul alati inimesi, väga huvitavaid inimesi ja mul olid ka sõbrad, kes olid usklikest perekondadest, millest ma ei teadnud, sest inimesed nõukogude ajal seda varjasid. Ja võime näiteks võtta näiteks minu lapsepõlve sõbrast Mart Metsalast, kes on täna väga tuntud pastor, kellega me lapsepõlves mööda kuuri katuseid jooksime ja vemputempe tegime, kellega ma noorte viiulajate laagris tihtipeale olin suviti seal ja isegi me jõudsime õppida koos Tallinna Georg Otsa nimeles muusikakoolis. Ja huvitav lugu algas sellest, et ma ei teadnud, et Mart mängis omal ajal ansambel Seelas, kus ta pidas ülistust selle grupiga Palvemajas, mis on merepuiestel. Ja ühel ilusal päeval ma tulen siis muusikakooli ühte klassiruumi ja ma näen, et Mart mängib klaveril midagi väga ilusat, väga niukest läänelikku muusikat ja see oli ikka 77. aasta ja klaveril on tal nootide asemel piibel. Ja siis ma küsin ta käest, et kuule Mart, aga mida sa loed piiblist, et kuidas sa võtad piiblisõnad ja kirjutad neile muusikat? Et mida sa seal loed? Ja Mart vaatab mulle niimoodi naerdes otsa ja ütleb, et kuule Taavi, sina küsid minu käest, mis see on? See on teie juutide poolt meile kingitud. Jumal kinkis meile selle raamatu läbi teie juutide. Ja see hakkas mulle seletama, vaata, need esimesed 5 raamatut, see on ju judaism, see on ju täielikult Moosese raamatud. Ja järgmised raamatud, mis on juba Uus Testament, see on uus judaism. Ta ütles mulle seda väga huvitaval ja väga atraktiivsel teel nagu seletada. Ja huvitav on see, et sellele järgnes see, et Mae Tamm, kes oli nendega, ma ei tea, kas tunned seda nime, tänaseks ta elab USA-s, ta nimi on Mae Bates, ta oli samuti selles ansambel Seelas, õppis meiega samuti Otsa koolis, ta oli viiulimängija. Ja siis ta mulle kinkis 69. aasta välja andes ühe piibli. See oli tegelikult ainult Uus Testament ja see oli väga huvitav mulle. Ma samal õhtul lugesin selle Uue Testamendi läbi ja see puudutas mu südant. See puudutas mu südant. Ma korraga tundsin, et see raamat on minu rahvast ja minu ajaloost ja minu pärimusest. Et see on tegelikult minu. Ja kõige huvitav, et ma loen enda rahvast, kes tegelikult oleks pidanud rääkima aramea või heebrea keeles, ma loen seda eesti keeles.
ja see oli nii huvitav ja sattusin seda lugedes nagu Juudamaale. Teise templi aegu veel Rooma impeeriumi ajastul. See oli tohutult huvitav ja see puudutas mind kõvasti, eriti lehitseda neid krõbisevaid peenikesi lehekülgi, mis oli Rootsi eestlaste väljaandes Eestisse kuidagi smugeldatud. Ja siis ma hakkasin käima Oleviste kirikus. Ja tulin sinna koosolekutele ja ma just sattusin niisugusele õnnistatud ajale, kus juba pastor Tedi Tüür alustas seda esimest alfakursust, mis oli 77. aastal detsembrikuus. Ja ma sain seal, siis ma võtsin vastu otsuse. Mu süda oli nii täis Jumala armastust, et ma sain aru, et ma tahan olla Jumala laps. Ja ma võtsin vastu otsuse, ma tahan ühineda Jumala perekonnaga. Wow. Ja mind ristiti seal ja mind ristiti püha vaimuga. Ja kõige naljakam on see, et suurearvulisem saatjaskond, kes mind Balti jaamas saatsid teele Iisraelisse, olid eestlased. Wow. Kristlikud eestlased, kes Balti jaamas mind saatsid. No sa oled ise öelnud ka, et sa oled suur Eesti patrioot ja tõepoolest, Taavi, sa oled seda, kui me oleme sinuga suhelnud ja kui me räägime erinevatel teemadel, siis seda on näha, et sa oled Eesti patrioot. Tihtipeale isegi rohkem kui võib-olla mõni eestlane. Ja kuigi sinus ei ole peaaegu üldse vist Eesti verd, eks ju, sa oled ikkagi täiesti juut ja puhtvereline ja ütle mulle, aga kas siis ei tekkinud mingisugust tõrget, kui sa lugesid seda piiblit, evangeeliumit, sa räägid, et sa tundsid kohe, et sa oled seal oma nii-öelda kodumaal, aga et kuidas see niimoodi kohe sa selle vastu võtsid, et kas mingit nagu sellist tõrget ei tekkinud? Minule see mingit tõrget ei teinud ja ma seletan, miks, sellepärast, et Jumala vaim valmistas mind sammult ette ja ma olin vaimselt nagu selleks ette valmistatud ja nagu ma ütlesin oma alguses, et seeme oli minusse juba paigutatud, juba istutatud, see ootas oma idanemise aega ja ega ilma aegu Jumal ei toonud mulle inimesi, kes olid usklikest perekondadest. Ja see saatis mind eluaeg, kui naljakas see ka ei oleks, kus iganes see ei olnud. Isegi kui ma elasin 1 aasta New Yorgis, sõites metroos, alati tulid peale mingid missionärid, kes tulid kuulutama ja levitama evangeeliumit. Ja alati nad tulid minu juurde, alati. Nad tulid minu juurde ja nagu oleks mul laua peal kirjutatud, et tule nüüd, mine just selle inimese juurde ja nüüd hakka teda evangeliseerima. Aga oli aeg, kui ma elasin New Yorgis, et ma läksin Jumalast kaugemale. Eemaldusin Jumalast ja ma olin tohutult kangekaelne. No me juudid oleme kangekaelsed. Me oleme kangekaelsed, purakad ja siis, kui nad tulid mind evangeliseerima, siis ma ütlesin neile, kuulge sõbrad, mida te minust tahate? Vaadake, kui palju rahvast teil on selles vagunis. No minge nende juurde. Ei, alati tulid minu juurde. Juba kui ma elasin Kibutsis, Iisraelis, siis meil oli väga palju vabatahtlikke Soome kristlasi, kes tulid õppima maaviljelust liivasel ja kivisel pinnal. Ja tihtipeale olid neil koosolekud ja kuna ma olin soomekeelne samuti, ma tundsin soome keelt, no me vaatasime aina vaatasime seda esimest ja teist kanalit Soome televisiooni ja õppisime soome keelt ja suhtlesime soomlastega siin ja kutsusid alati mind nendele koosolekutele ja tihtipeale tulid isegi 2 pastorit Nazaretis, kes olid araabiakeelsed, aga teadsid soome keelt, kuna nad olid abielus soome kristlike tütarlastega. Ja ma ütlen, et Jumal paigutas mind kogu aeg mingisugusesse ringkonda, kus olid aina usklikud Jumala lapsed. Wow. Ja Jumal oli sind ette määranud. Jumal on tõesti hea. Alleluja. Jumal on hea tõesti, et sa oled kogu aeg olnud nii-öelda fookuses. Jumala fookus kogu aeg ja Jumal on mitu korda päästnud surmast ka ja tõesti kuidas öeldakse, mitte loomulikul teel,
kuni võtta, sest tegelikult kui ma olin veel laps, siis ma mõtlesin, et see oli juhus, et ma ellu jäin. Aga tänaseks, kui ma olen juba püha vaimuga täidetud, siis püha vaim näitab mulle väga palju, annab mulle väga palju tarkust ja näitab mulle märke, mis oli mul minevikus. See tuletab mulle meelde sama olukorda, mis oli Jeesuse jüngritel tegelikult. Käies 3 aastat Jeesusega mööda maad, oli ju väga palju küsimusi, millest nad aru ei saanud. Kui palju ka Yeshua ei üritanud neile õpetada, nende inimlik loogika ja mõistus ei aktsepteerinud palju elemente. Aga pärast seda, kui 4 pühal, nad said seda täidetud püha vaimuga, neil avanesid korraga silmad ja nad hakkasid hoopis teistmoodi elama, teistmoodi mõtisklema. Teistmoodi, neil läksid silmad lahti, kõrvad hakkasid kuulma hoopis teistmoodi. Ja me räägimegi täna ka sellest, kuidas Jumal tegeleb juutidega ja kuidas Jumal reaalselt kohtab juute ja räägib juutidega, valmistab neid. Et seda sa võid ju näha, sa oled rääkinud ka Iisraelis toimuvat, et see ei ole midagi sellist, mis on nagu, et me oleme väga palju palvetanud selle eest ja tihtipeale ka seda ikkagi heidetakse juutidele ette, et nad ei ole vastu võtnud Kristust, et nad ikka ootavad veel ja nii edasi. Aga tegelikult me näeme, et Jumal tegutseb ja töötab. Et võib-olla räägime ka siis sinuga, Taavi. Jaa, vabalt võib mind kutsuda Taaviks. Taavi, räägime ka veidi Iisraeli saatusest ja Jumala plaanist ja võtame aluseks Hesekieli 37. See oli ka teema, mida sa jutlustasid meie koguduses. Ja see räägib sellest, et kuidas Jumal kogub surnud luud ja elustab selle elavaks hingeks. Et millest seal on juttu tänase Iisraeli kontekstis ja kas see kirjakoht üldse on ka relevantne veel täna, et räägime natuke sellest. Kui me esmapilguliselt vaatame neid esimesi salme, eks ole, kuni 11. salmini, siis tegelikult, kui me loeme neid esimesi salme, siis me satume nagu inimliku loogika alusel mingisugusesse masendusse. Sa loed mingisugusest kuivadest luudest, aga sama taustal sul on mingi lootus, et need kuivad luud kunagi ühineksid, saaksid olema kaetud kõõluste ja liha ja kattenahaga ja ärkaksid surnust ellu. Aga kui sa loed juba edasi, hilisemaid salme juba, siis sa hakkad nägema, et Jumala plaan, vaadates läbi fookuse, mis on seotud Heskeli, ma räägin Jeheskel, sest heebri keeles ta on Jeheskel, Jumala vägi, see on Jumala vägi, Chazak on tugev ja on Jumal, Jeheskel, Jumala tugevus, jah. Mitte vaid tähendab, on Jumal ja Chazak on tugev ja Jumala vägi. Et asjad nagu lähevad paralleelselt Iisraeli ajalooga ja me näeme, et kui me loeme siin Heskeli 37. peatükk 7. salm on kirjutatud ja ma kuulutasin prohvetlikult, nagu mind kästi. Ja kui ma kuulutasin, siis kostis hääl ja vaata, midagi krabises. Luud lähenesid üksteisele, iga luu oma luule. Ja kui me vaatame seda kirja kohta, siis tegelikult pühas vaimus ma sain niisuguse ilmutuse, et ma hakkasin oletama, et isegi see kirja koht oli suureks julgustuseks Nehemiale heebrea keeles, Jumala lohutusele. Kui pärast 70. aastat Paabli vangipõlv oli ta läkitatud taastama purustatud Jeruusalemma müüre. Ja tegelikult, kui me vaatame üldiselt seda pilti, et miks pärast Jumal saatis oma rahva Paabli vangipõlve, me teame, et üldine olukord oli väga masendav. Iidolite kummardamine ja Jumala seadusest tagasi astumine ja isa süda kurvastamine. Aga Jumal oli selline plaan, et hiljem, 70 aastat hiljem tuua nad vangipõlvest tagasi Jeruusalemma, et seda linna ja seda templit taastada ja viia nad läbi selle eluohtliku ja raske töö, et nad oskaksid hinnata oma vabadust.
ja ma olen alati ütelnud, et eestlastel ja juutidel on väga palju ühiseid ajaloolisi jooni. Ja kui ma loen eestlastele ja juutidele seda kirja kohta, mõtlen alati juutidele, osake hinnata vabadust ja iseseisvust ja sedasama ma räägin eestlastele. Osake hinnata vabadust ja iseseisvust, sest see pole teile antud kuldsel kandikul. Selle eest on väga palju verd valatud. Ja me teame, et seda on juhtunud nii juutide juures kui ka eestlaste juures. Ja tegelikult, kui me veel loeme niisugust kirja kohta ja Hesekeli 37:8 ja ma vaatasin ja en näe, neile tulid kõõlused ja kasvas liha ja nahk kattis neid pealtpoolt, aga vaimu nende sees ei olnud. Vaadake, Iisraeli riigi taassünd oli tegelikult üks väga unikaalne ime, unikaalne Jumala ime. Ja me vaatame, see riik oli tegelikult ju rajatud väga vaesele ja väga haledale infrastruktuurile, kogu oma mahajäätavuste ja kogu oma purustatunedele. Aga vaatamata kõigele on alati Jumala kohalolek olnud seal samast. Ja Iisraelist on saanud väga arenenud ja väga edenenud riik tegelikult. Kui me võtame näiteks neid tegureid, et alates 1966. aastast, nagu ma oma õpetuses rääkisin, et kui ma veel siin nendel tänavatel jooksin ja ulakust tegin, siis alates 66. aastast on jagatud juba 13 Iisraeli teadlasele Nobeli preemiaid. Ja nad on jagatud keemias, meditsiinis, kirjanduses, mikrobioloogias, kõrgtehnoloogias, maaviljeluses. No kes võis uskuda kunagi, et juudid saavad olla suured maaviljelijad? Ma veel kunagi naersin, et oli niisugune naerusõna Nõukogude Liidus omal ajal, mille kõige lühem anekdoot maailmas juutkolhoosis. Alati naerdi seda. Ma tulin Iisraelisse, tegelikult Iisrael on ju tegelikult põhinenud kolhooside arenemisele, selle kollektiivsele majandusele, mida me hüüame kibutsiks ja see oli tegelikult see alus Iisraeli loomisele. Ja kui me nüüd loeme esimesi salme Heskeli 37. peatükis, siis see tuletab mulle meelde paralleelselt, mida Mark Twain kirjutas oma masendavat memuaari, millest ta kirjeldas, kuidas kaktused ja õlipuud ei olnud isegi suutelised laskuma oma juuri liivasele ja kivisele pinnale, kuigi tegelikult nad on suutelised seda tegema. Aga nad olid sealt Iisraeli maalt kadunud koos Iisraeli rahvaga 2000 aastaks. Ja tänaseks on Iisraeli kõrb ellu äranud roosiaiaks ja ta on üles küntud, sood on kuivatatud, vaatamata selle raskele jubedele malaaria haigusele, mida on toonud sääsed seisvast ja bakterikülasest, mikroovikülasest veest. Nad on muutunud kõik need sood põldudeks ja põllumajandusfarmide ja puusaludeks. Ehk sa ütled, et see Hesekeli 37 toimub praegu? Ja me elame tegelikult ajaloolist pöördepunkti. Tähendab, esimene ajalooline pöördepunkt oli seoses Iisraeli riigi rajamisega, mis kajastab läbi Hesekeli 37. peatükki, kus ta kirjeldab siis luude ühinemisest, kõõluste ja lihaga katmise ja nahaga. Ja see on tegelikult füüsiline areng, kus Jumal on oma rahva tagasi toonud. Aga nüüd me küsime teist küsimust, kas see on kõik, mida me ootasime ja mille me lootsime? Ehk esimene samm on nende luude kokkutoomine, oma kohale asetamine. Luude kokkutoomine ja asetamine ja surnust üles äratamine. Aga see on ainult veel füüsiline tegur. Ja nüüd see oli esimene etapp. Teiseks etapiks saab olema Jumala eluvaimu puhumine Iisraeli rahvasse. Ja see on nagu Jumala vaim, mida Jumal puhus esimesesse inimesesse, Aadamasse ja Eevasse. Ja nüüd on ta puhumus teatud hetkel samm-sammult seda Iisraeli rahvasse. Ja seda on tunda,
kui me vaatame praegu neid viimaseid aliaasid, viimaseid tagasitulekuid, mis sündisid 90-ndates. Jah, ma tahtsin just küsida sellest, et kuidas sinu seal elamise ajal, sa oled 48 aastat seal, et kuidas sinu elamise ajal on Iisraelis demograafiline populatsioon muutunud ja kuidas on ka kuidas on muutunud Kristusesse pöördunud juutide arv? Et räägi sellest, palun, see on väga huvitav. Ja, kui 1948. aastal, no ma veel ei elanud siis, aga ma tean ajaloolised tegurite alusel, et... Ei, ma mõtlen 48 oled sa elanud seal, mitte 48, vaid 48 aastat. Aga miks pärast ma just meenutan 48. aastat eelmise sajandil, kui loodi Iisraeli riik, oli Iisraelis kõigest kuskil 600-700 000 inimese arvul. Alla miljoni. Ja neist oli kõigest 30 usklikku kristlikku juuti. On möödunud 78 aastat. Ja see arv tegelikult nüüd ametlikult... Sa nüüd räägid juutidest, mitte siis nendest evangelistidest ja kes... Ma räägin just evangelistidest. Ma räägin just kes seal elasid ka, paljud ju kristlased üle maailma tulid ka sinna elama, Jumal on kutsunud, nagu Derek Prince ja need olid mitte juudid. Aga on olnud etnilisi juute, nagu mina, puhtverelisi, kes on aktsepteerinud Kristust kui oma päästjat ja 48. aastal oli neist kõigest 30. 78 aasta jooksul me teame ametlikult on neid praegu 50 000. See on ametlik arv. Siis messiaanlikke juute. Messiaanlikke juute, jah. Aga me teame seda ametlikult, see näeb välja, nagu ma oma õpetuses rääkisin, nagu jäämägi. Et me näeme seda jäämäe pinnapealset, jäämäe tippu, see on see 50 000. Aga mis kihab selle vee all, seda me ei tea, sellepärast, et no nii palju isegi ortodoksjuute on tulnud usku läbi interneti teenimise, võib niimoodi eesti keeles öelda, ja väga palju informatsiooni ja igasuguseid teenistusi on nad näinud läbi interneti heebrea keeles. Ja see on neil puudutanud südant, püha vaim on neid väga puudutanud ja nad on tulnud usku. Ja neil on raske sellega liikuda, sest kui sa elad mingisuguses ühiskonnas ortodoksaalses, sul on väga raske seda nagu avastada, sest sa oled siis nagu rahvavahelane nende jaoks. Ja... Nii et see on nagu oluline, et kristlased ka ja kristlikud erinevad, kui palju on organisatsioone Iisraelis, Jeruusalemmas, et lihtsalt olla koos juutidega, kuulutada, armastada lihtsalt, teenida sama Jumalat ja siis Jumal leiab selle viisi, kuidas puudutada, kuidas neid tõmmata. Nii et see tegelikult kõik toimub, sa ütled, eks ju? See kõik toimub, jaa. Ja tegelikult väga paljud tegurid, mis on aidanud juute evangeliseerida ja nendel nagu silmad avada ja kõrvad avada, on mitu etappi. Üks etapp on loomulikult olnud see, et väga paljud evangeelsed missionäärid on tulnud Iisraelisse levitava evangeeliumit. Teine etapp on see, et juba ise juudid, heebreakeelsed, kes on saanud olla päästetud. No nagu sina. Nagu mina, jah. Nagu mina. Nagu sina. Levitavad evangeeliumit. Ja nüüd see suur alijaa, mis oli 90ndate alguses, see oli nagu, ma nimetan seda nagu esimesed seened pärast esimest vihma. Sest korraga tekkis nii palju igasuguseid messiaanlikke kristlikke kogudusi. Sa mõtled Nõukogude Liidu, Nõukogude Liidu territooriumilt. See oli minu jaoks väga suur üllatus, sest tegelikult 90ndatel algas ju endise Nõukogude Liidu territooriumil, ma räägin just venekeelse kihtkonna juures, väga suur ülesärkamine. Väga suur ülesärkamine ja kui need inimesed olid juhitud püha vaimuga, nad lõpuks tulid Iisraelisse ja olid loodud nii palju kogudusi, millest ma võisin 48 aastat enne nende tulekut siia ainult unistada. Sest kui ma otsisin mingisugust kristlikku kogudust, see oli ka üks põhjuseid, miks mind natukene olukord eemale viis Jumalast, et ma ei leidnud neid. Oli väga raske leida. No käputäis kristlasi kuskil võis olla kuskil 120 kilomeetri kaugusel minust.
Ma mäletan et 80ndatel aastatel ainukene koht, kus ma võisin veel kogudustel käia, me hüüame siis seda kogunemiseks või kokkutulekutele või palvustele, see oli Moshav, koloonia, mille nimi on Yad Hashmona. Yad Hashmona oli siis loodud Soome kristlaste ja messiaanlike ühistööga 8 juudile, keda rööviti Soome territooriumilt koonduslaagritesse teise maailmasõja päevi. Ja seal olid siis kogunemised ja seal ma kuulasin Jumala sõna ja esimest korda puutusin kokku messiaanlike juutidega. Ja see tõesti tõi mind lähemale Jumalale. Mul on kohe küsimus siin, et paljud siin ka Eestis räägivad sellest, kes on nii kergelt öelda, pehmelt öelda vaenulikud, siis nad räägivad ka seda, et Iisraeli riik ikkagi diskrimineerib kristlasi ja ei suhtu hästi, et räägi palun, et kuidas sina juhid kogudust Iisraelis, kuidas sa tunned ennast? Ja. Kas sa tunned seda tagakiusu või halvaks panu või on ikkagi sul vabadus teenida ja elada oma uskumust mööda? Iisraeli riigi põhiseaduse alusel on usutunnistus vaba. Sa võid olla, mis dominantatsiooni sa tahad ka kuuluda, sa võid olla kes iganes. Ja seadus kaitseb sind. Kui ma elasin Lõuna-Iisraelis, Ashdodi linnas, ja ma teenisin ülistuse majas, on niisugune koguduse nimi, Bet Hallel. Ma mäletan, et alati enne palvusi tulid ortodoksjuudid ja loopisid meid, mis iganes neil käes olid ja paiskasid igasuguseid ülistussõnu meile ja tegid meil väga palju provokatiivseid akte seal. Meil oli vaja kutsuda politsei ja nad ajati laiali ja mõnikord isegi politsei küsis, kas te tahate kaebuskirja kirjutada, me võime neid kohtusse anda. Tähendab, riik kaitseb sind. Ehk seadusandlus riik kaitseb, et riigi poolt ei ole, et kui midagi on, et see on siis võib-olla üksikisikute või siis... See on täielikult, ütleme, privaatne tegevus oma, ütleme, kuidas oma usutunnistuse alusel vaenutseda mingi usutunnistuse vastu. See ei ole riiklik kontsept üldse. Riik on demokraatlik ja kaitseb kõiki uske. Ja tegelikult tänasest, kui ma elan Põhja-Iisraelis, siis Põhja-Iisrael on väga kristlik. Ma palvetan koos araabia-keeleste kristlastega. Alles hiljuti ma käisin ühe Kreeka ortodoks kirikus palvusel ja vaimulikul oli hääl ära ja ma nägin, et ta on isegi haigestunud ja ma tõin talle apteegist mingeid rohtusi ja me mõlemad palvetasime terve kiriku koguduse ees, pannes mõlemale käed õlale ja palvetasime üksteise eest. Me oleme väga ühinenud araabiakeeleste kristlastega Kristuse ihus ja me alati üritame toetada üksteist. Minu abikaasa Larika organiseerib alati kristlikke ühispalvusi erinevate kirikutega, kes tulevad meie kogudusse ja väga palju on tulnud sinna samuti kristlikke araablasi. Ja me tunneme seda vendlust kristluses. Huvitav jah, et Iisrael on ikka selline unikaalne koht, kus Kristuses saavad kokku araablased ja juudid ja kristlased. Et selles mõttes, et see on, et siis kaob ära aga seal on tõesti nii erinevaid denominatsioone ja erinevaid kihte ja ma usun, et see on üks väga selline... Kas ma võin veel ühe märgu anda? Jaa, muidugi. Vaata, maailmas on niisugune tähendab jutt käimas, et tegelikult see on tegelikult ju fakt, mis näitab, et õigeusu kirik ja katolik kirik on moonutanud läkituse roomlastele Pauluse poolt seda 11. peatükki ja selle alusel olnud asendusteooria. Ja tegelikult huvitav, et katolik kirik Euroopas seda tunnistab, aga katolik kirik Iisraelis
seda ei tunnista ja nemad isegi õnnistavad seda, et nad elavad Iisraelis, sest Iisraeli seadus kaitseb neid. Mis mõttes? Näiteks nad elavad ju araabia ühiskonnas, nad on segatud araabia moslemliku ühiskonnaga ja kui moslemitel on see suur paastu Ramadani püha, kus nad lähevad azarti kohe, ütleme vaimselt nende arusaamade järgi, nad ju kiusavad taga kristlasi. Nad tulevad nende äridesse ja hakkavad neid terroriseerima, neile provokatsioone looma ja nad tulevad ja seda me muideks kuulsime isiklikult araabia linnaosas, araabia kristlastele, et neid kiusatakse taga ja see on väga-väga, neid süüakse niimoodi välja sealt ja kujuta ette Kana linn, see on ju puht kristlik linn, siis oli see küla, aga Jeesus tegi oma esimese ime seal, muutis vee veiniks. See on ju, ma ei tea, kuidas seda nimetada, aga see on ju tegelikult üks märkiv punkt kristlikus ajaloos ja pühaduses. Tähendab, araabiakeelne kristlane tuleb ja kaebab mulle, et sa näed minu äri, ma olen selle maha müünud. Miks? Sest siin käivad tagakiusamised. Ma ei saa oma tütart saata üle tee, et minna poodi ja teha sisse osta. Tulevad moslemid ja kiusavad neid ja mõnitavad neid ja ma olen oma äri maha müünud ja selle üle viinud juutide linna. Ma tunnen juutide keskel ennast turvaliselt ja ta ütleb, et ma tänan Jumalat, ta on katolik, et ma elan just Iisraelis, sellepärast, et kui moslemitel on pühad, siis politsei tuleb ja valvab minu ja minu vanemate kodusi, et ei oleks seal mingisugust teotust. Et juutide keskel on turvaline ja araablaste keskel, mitte kristlased siis. Ja moslemite keskel, moslemite keskel on ikkagi väga-väga, et kui midagi toimub, siis see on pigem moslemite seas. See on nende moslemite seas ja nüüd isegi ma olen kokku puutunud väga huvitava teguriga. Ma muidugi räägin, ma olen neile nagu maininud, et te olete araablased ja siis samas mulle öeldakse stopp. Meie ei ole araablased, me oleme araabiakeelsed kristlased. Ja mul on see suureks üllatus, et kui seda seletab, millest sa räägid, siis ta seletab mulle, et meie juured tulevad esimestest juudi kristlastest, assüürilastest, aramealastest ja ta nentis veel mingisugust nime foiniiklastest, et me oleme nendes segu ja me ei ole üldse etnilised araablased. Vaata meid ja vaata moslemid. Mida sa näed eriliselt? Me oleme isegi heledamad kui nemad, sest nemad on araabia poolsaarelt tulnud, nemad on kõrberahvas. Me oleme orustikurahvas, me oleme mägede ja orustikurahvas. Me oleme geneetiliselt heledamad inimesed. Aga miks me räägime araabia keelt? Sest me oleme läinud kaasa pan-arabismiga, sest me oleme olnud siin 1000 aastat olnud moslemi ikke all siin ja sellepärast me oleme pidanud rääkima araabia keelt ja segunema nende kultuuriga, aga etniliselt me ei ole araablased. Ja isegi ühe Kreeka ortodoksi kiriku vaimuliku poeg, teenides Iisraeli armees ohvitserina, nõudis Iisraeli siseministeeriumilt, et talle muudetaks tema rahvus araablaselt ja nüüd tal on kirjutatud aramealane. Ja kui tal sündis nüüd laps, siis talle pandi samuti rahvuseks aramealaseks. Taavi, vaata, juudid ja moslemid on ju tegelikult, kui me läheme kaugele tagasi ajalukku, on ju vennad. Onupojad. Neil üks isa ju, Abraham. No jaa, täielikult. Isegi mitte onupojad, vaid nad on vennad. No nad on Abrahami seemnest, jaa. Abrahami seemnest. Jaa. Et kuidas sa näed, kas see ka toimub, sest lõpuks ikkagi ju vennad võiksid, ma ei tea, ma praegu niimoodi improviseerin, võiksid ju ära leppida oma vahel. Ja. Kas see ka kuidagi toimub ja see ilmselt saab toimuda ainult Kristuses, kui juudid pöörduvad Kristusesse ja moslemid pöörduvad Kristusesse? Kas see on või kuidas sa näed seda vajadust ja kas see toimub kuidagi ka või jääb see vihavaen alati sinna vahele? Ütleme niimoodi, et need, kes on usklikud moslemi araablased,
seal on väga palju silmakirjalikkust. Mida sa pead silmas usklikud? Usklikud. Kristlased? Ei, ma räägin moslemitest. Kes usuvad Allahi? Kes usuvad Allahi, kes usuvad samuti ainu ühte Jumalat, eks ole. Ja tegelikult nad on mulle seletanud, et see on sama Iisraeli Jumal. Aga nad on tegelikult, nad ei tunne oma Koraani. Nad ei tunne oma Koraani, sest Koraanis on isegi märgitud, et mitmes kirjakohas ja väga paljudes on räägitud Iisraeli poegadest, Iisraeli lastest ja Moosese väljaminekust Egiptuse orjusest ja tuues kaasa Bani Israel. Nad kohe kirjutavad Bani Israel, Bnei Israel, see on heebrea keeles Iisraeli pojad. Aga nad ei tunne nii hästi seda Koraani, seda, mida neile imam, nende õpetaja reedesel palvusel, see on Yom Juma, see on kogunemise päeval, mida ta neile õpetab, siis seda nad aktsepteerivad ja selle alusel nad käituvad. Kahjuks kõik imaanid on läinud kontekstist välja ja on politiseerinud oma jutlusi ja lihtsalt pestnud päid kõikidele oma koguduse usklikele. Ja see on väga Iisraeli vastane alati olnud. Loomulikult nende hulgas on ka neid, kes on ilmalikud moslemid. Nad on sündinud moslemite perekondadesse, nendes mošeedes nad ei käi, elavad hariliku ilmaliku elu ja isegi on teeninud Iisraeli armees, nagu beduinid näiteks. Beduinid enamuses teenivad Iisraeli armees ja nende sihtmärk on see, et nad tahavad tunda Iisraeli ühiskonda ja ühineda sellega, konsolideerida sellega. Ma usun, et ainult Kristuses võib tekkida meeleparandust nii juutide kui ka araablaste vahel ja nad võivad ühineda ja leppida omavahel ainult läbi Jumala armastuse. Praegusel hetkel ma ei näe sellele mingisugust alust, sellepärast et islam on väga silmakirjalik. Aga mis on nagu, ütleme, moslemite ja selline peamine argument või nagu Iisraeli vastasus, et mida nad siis mida nad tahavad, mida nad ette heidavad, sest et no vaevalt nad tahavad seda, no nad on küll öelnud, et jõest mereni, seda väikest maajuppi, et selles maajupis iseeneses ju ei ole sellist väärtust, see on niisugune pisikene jupikene, mida nad siis reaalselt tahavad Iisraeli käest. Et kus see konflikt on? Siin on väga absurdne olukord selle küsimuse alusel. Sellepärast, et tegelikult kogu see Palestiina küsimuse loomine on ju kunstlikult sinna istutatud. Ja see oli omal ajal ju Nõukogude Liidu poolt pandud nagu argumendina juutide vastu. Kuna alguses, kui Nõukogude Liit oli üks esimesi riike, kes toetas Iisraeli riigi väljakuulutamist, aga nende tagamõtteks oli see, et Iisraelist saab sotsialistlik riik. Neil oli ju alus olemas, sotsialistlik mõtlemine, need kolhoosid, kibutsid. Üks nii-öelda siis see, kuidas öelda, kamraad juures. Ja et luua siin üks sotsialistlik vabariik, mis on nõukogude meelne. Aga juhtus teisiti, et juudid ei läinud sellega kaasa ja läksid rohkem läänelikule positsioonile. Ja nüüd Nõukogude Liidul oli vesi ahjus. Mida me nüüd teeme? Nüüd teeme niimoodi, loome ühe uue kunstliku intsidendi, mille nimeks on palestiinlased ja loome nende vabastusorganisatsiooni, Palestiina vabastusorganisatsioon, PLO ja loome neile liidri. Ja nüüd see esimene liider oli natukene väga niisugune pragmaatiline ja see ei meeldinud siis Nõukogude Liidule ja see omad palestiinlased tapsid ta ära ja tõid tema asemel siis Yasser Arafati. Ja see argument juutide vastu, see oli nagu mingisugune poliitiline kaart, mis tänapäevasenigi Araabia riigid kasutavad seda nagu Iisraeli vastu. No ütleme niimoodi, oli Iisraeli vabastussõda ja olid araablased, kes kahjuks oma imaamide tähendab peapesu tulemusena pagesid Iisraelist ära. Ja pagesid kõikidesse naaberriikidesse. Tegelikult nad olid võimelised ju seal, see riik võis neid aktsepteerida, anda neile oma kodakondsused ja teha neist oma riikide kodanikud. Nad räägivad sama keelt, neil on sama kultuur, nad on enamuses moslemid. Aga neid pandi pagulaslaagritesse spetsiaalselt selleks,
et see oleks nagu poliitiliseks kaardiks Iisraeli vastu tänapäevaseni. Ja isegi tänapäevani on, ütleme, juba mitu põlvkonda läinud mööda, kus noorema põlvkond tuleb su ette ja annab selle võtme, ütleb, et see on minu vanaisa korteri võti Haifast. No. Saad aru, nad on loonud omale mingisuguse legendi, kujutelma ja täielikult, mis ei ole reaalne üldse. Ja see oli kunstlikult loodud probleem, mida täna nimetatakse Palestiina ja Iisraeli probleemiks. Tegelikult see probleem oleks juba võinud olla ammu lahendatud, sest tegelikult ju paralleelselt sellega, kui siit pagesid araablased teistesse araabia riikidesse, samal ajal ju pagesid juudid Iraagist, Egiptusest, jättes kõik oma vara maha. Seal olid suured tagakiusamised. Ja nad tulid kõik ilma, nad tulid 2 kohvriga, tulid Iisraeli riiki. No hakkame siis nüüd tagasi saatma siis Iraaki või saadame mind tagasi Egiptusesse siis nüüd või saadame mind tagasi siis Liibanoni. Meie ju seda ei tee. Me võiksime ka ju luua mingisuguse vabastusorganisatsiooni, eks ole, ja hüüda seda siis Araabia juutide vabastusorganisatsioon. See on tegelikult kunstlik sigitis, mida tegi Nõukogude Liit ja loomulikult seda valepoliitikat ta ajab tänapäevanigi. Aga kui me nüüd räägime palestiinlastest, siis nemad ju räägivad, et nad olid sellel territooriumil juba aasta või tuhat või pluss 2000, eks ju. Aga see ei ole ka seotud sellega, et Iisrael, nagu sa alguses ütlesid, oli sõnakuulmatu ja Jumal tegelikult ajaski nad minema oma maalt või pillutas nad laiali ja seal juhtus lihtsalt nii-öelda aset leidma või siis sinna kolima, kas võib olla filistid, need palestiinlased, kes siis ka on tegelikult seal elanud, aga siiski, kui me läheme veel ajaloost tagasi, siis ta oli ikkagi Iisraeli territoorium. Kui me loeme kohtunike raamatut, siis me teame alati, et nii kaua, kui Iisraeli rahvas käis Jumala sõna järgi, siis ta alati võitis ja ajas neid vilistlasi minema, sest nad olid iidolite kummardajatest rahvad. Kes on need vilistid? Neil ei ole mingisugust ühist semiitidest araablastega. Kui me räägime antisemiitlusest, see on väga absurdne värk öelda, sest tegelikult, et araablased ei saa ju tegelikult antisemiitlased olla, antisemiidid. Nad on ju ka semiitidest, nad on ju ka Shemist tulnud. Ja see on ju täielik absurd, aga kuidas see läheb paralleelselt tänapäevaga? Kuna juudid ei ole tulnud tagasi täielikult oma Jumala juurde, siis nagu veel kohtunike aegu, niipea kui juudid tegid mingit pattu, siis alati nad kannatasid vilistlastest. Jumal alati hoidis seda rahvast, et karistada juutide rahvast. Ja ma usun, et see käib tänapäeval samuti. Täielikult see on nagu paralleelne, et ta kasutab palestiinlasi, ütleme jutumärkides palestiinlasi, kes hüüavad ennast nagu vilistlaste järeltulijateks, kuigi see on täielik absurd ja vale, sest neil ei ole mingisugust etnilist ühendust üldse vilistlastega. Sest ja sama lugu toimub tänapäevalgi. Taavi, kas sa arvad, et Gaza äraandmine oli viga? Loovutamine? Jaa, see on nagu 2 otsaga küsimus. Ühelt, meil ei ole vaja neid 2 miljonit või 1,5 miljonit Gaza elanikku võtta oma administratsiooni alla. Aga seal oli ju ikkagi juudi asundused ja 2004, kus oli, et juudi riik, siis Iisrael palus neil siis ära kolida sealt ja lihtsalt, et anname siis selle territooriumi nii-öelda Palestiina omavalitsusele, las nad siis elavad, las nad siis nii-öelda tunnevad ennast ka hästi siin. Aga see, ja et võib-olla siis saame rahus elada, aga seda tegelikult ju ei toimunud. Et kõik need järgnevad, me teame, kuidas seal Gazas, te ise teate, tulevad sealt raketid kuni selle sõjani nüüd, eks ju, seal kogu aeg tulid, et ei lastud rahulikult elada seal. See oli nagu kassi-hiire mäng. See oli täitsa nagu kassi iga pool aastat. Nemad alustasid mingit probleemi, ütleme niimoodi, Katar maksis Hamasi liidritele palkasi kogu aeg. Niipea kui palk ei tulnud kohale,
oli vaja maailma tähelepanu tõmmata enda peale. Mida siis tehti? Hakati tulistama Iisraelit. Aga no muidugi Iisrael vastas neile kahekordselt ja siis nuteti maailma üldsuses. Vaadake, mida teevad meile juudid. Nüüd Katar tuli vahele. Iisrael, lõpetage, me rahustame selle olukorra maha ja hakati jälle palkasi maksma. Ja kogu aeg oli iga pool aastat, kuni see asi jõudis juba nii kaugele, mille kulminatsiooni me tunneme 7. oktoobrist 2023. Aga kogu see Gaza lugu algab juba enne Iisraeli riigi loomist. Kuni 1928. aastani olid seal juudi asulad. Ja isegi sünagoogid on seal tänapäevanigi leitud veel piibliaegadest. Asi on selles, et 28. aastal oli suur tagakiusamine ja pogrom juutide vastu moslemite poolt ja juudid aeti sealt välja. Ja suur osa Egiptuse araablastest tulid ja asustasid need kohad, kus olid kunagi juudid elanud. Ja beduinid, kohalikud beduinid. See on nii nagu, et kui sa ei hoolitse maad, siis ta muutub liivaseks ja kõrbeks. Ja nii oligi. Nii kui juudid läksid ära sealt, maa jäi hooletusse, no ja tulid beduinid. Ja asustasid selle Gaza sektori. Kuni 67. aastani ta kuulus Egiptusele, see Gaza sektor. 79. aastal, kui loovutati rahu läbirääkimiste tulemusena, siis oli veel Anwar Sadat, oli veel president Egiptuses. Loovutati talle Siinai poolsaart, mida Iisrael okupeeris 6 päeva sõja tulemusena. Siis ta pakkus Egiptusele, võtke Gaza ka tagasi. Meil neid vaja ei ole. Seal on 1 500 000 araablast. Meil neid küll oma administratsiooni alla vaja ei ole. Egiptus ütles, mul seda umbrohta vaja pole. Nad on väga problemaatilised. See oli nagu Egiptuse presidendi reaktsioon Iisraeli südamlikule ettepanekule. Ja ma ei tea, mina näiteks, ma saan aru, et Gaza on kunagi kuulunud Iisraelile. Minu arvates Iisraelil pole Gazat praegu vaja, selle 1 500 000, tänaseks on 2 miljonit, kellel on islamiga praegu ajud nii läbi pestud. Võib-olla tulevikus see võib-olla saab reaalseks. Aga no, kui nüüd süüdistatakse genotsiidis, mis see rahvaarv seal võiks olla praegu? Et kas on ikkagi, sest ta on umbes 1,5 miljonit, 2 miljonit olnud kogu aeg. Et kas ta on ikkagi seal inimesed elavad või on ära kolinud sealt, mis seal toimub praegu? Osa inimesi kolisid ära, sest sellepärast, et president Trumpi programmi alusel lubati paljudel palestiinlastel ära kolida Euroopasse ja teistesse araabia riikidesse. Mis puutub sellesse genotsiidi, siis tegelikult ma hüüan seda Bollywoodiks. On olemas Hollywood ja on olemas Bollywood. Tähendab, Palestiina Hamasi administratsioon on loonud seal väga hea kinoarenduse. Tõsi, jah? Ja nad on loonud seal väga palju võltsfilme, propagandistlikke filme, mida nad näitavad tervele maailmale. Ja Iisrael on selle asja nagu maha maganud. Iisrael on selle, ütleme, agitatsioonivärgi täielikult unarusse jätnud. Nad pole isegi andnud meil valitsuses on niisugune ministeerium, mille nimi on informatsiooni ja agitatsiooniministeerium. See omab kõige väiksemat riiklikku eelarvet. Kahjuks. Ja sellega nad võitsid oma provokatiivses informatsioonis tervele maailma. Sellega nad võitsid. Iisraeli polnud neile nagu midagi vastu panna. Ja nad on kasutanud väga palju kuidas öeldakse, kunstlikku intellekti, mille alusel nad monteerivad igasuguseid olukordi Gaza sektoris, mida nad näitavad naiivsetele eurooplastele ja kes seda usuvad. Ja lõpus, kui sa näed niisugusi jõhkraid vaatepilte, kus Iisraeli sõdur seal tapab ema imikuga või need kanderaamid täis laipu, mis pärast, kui filmine lõpeb, ärkavad korraga ellu, aga muidugi nemad seda ei näe. Ja mille peale on määritud hunnik ketšupi, see näeb välja väga veritsev, eks ole. Nad neid lavastusi ei näe, aga väga palju on lavastusi tehtud eurooplastele. Ja nad mängivad nagu Euroopa emotsioonidele ja eurooplased seda usuvad. Ja kahjuks see genotsiidi
küsimus on just sellest üles äranud. Ja kui sa küsid isegi eurooplaselt, mis jõest, mis mereni juttu on, ega ta ei tea. Ega ta ei tea, jah. Ja ma olen küsinud mõnikord isegi mõnelt protestandilt siit, kes on protestinud, kellel on raha makstud selle eest, et räägi mulle, mis jõest mereni sa siin kuulutad, peab avaks saama. Ta ei tea, siis ma mõnikord näen, võib-olla piirita jõest kuni Balti mereni või mõtled sellest võib-olla. Kui isegi teab, siis võib-olla laiemat konteksti ei tea. Eks? Laiemat konteksti ta ei tea. Aga sinu poeg on tegevsõjaväelane, ta on ka praegu sõjaväes. Tähendab, ta ongi sõjaväelane. Ta on sõjaväelane, jah. Et sul on ilmselt ka seda siseinfot ja ka sellist Iisraeli sõjaväe eetika ja kõik see on teile teada ja tuntud. See on meile väga tuntud, jah. Et sa ühesõnaga lükkad ümber kõik selle, mis... Ma lükkan täielikult selle ümber sellepärast, et isegi sõdurid, kes on teinud mingisugust seaduse vastast provokatsiooni kohaliku elanikkonna suhtes, ta on lihtsalt pandud tribunali alla. Ta on tribunali. Näiteks ma tean seda lugu, sa oled kindlasti kuulnud sellest, et Liibanonis oli niisugune lugu, et üks Iisraeli sõdur tahtis teha omale reitingu TikTokis ja ta võttis kirkaga ja lõi Jeesus Kristuse kuju, mis oli ristil, lõi selle maha ja siis võttis selle taustal pildi ja näete, ma olen teinud kanglasliku teo, eks ole. No muidugi see poiss pandi vangi ja Iisraeli sõjaväeadministratsioon palus Liibanoni kristlaste eest südamest andeks ja kinkis neile uue risti Jeesusega. Aga see on seaduse vastane ja niisuguse asju Iisraeli armees ei toimu. Ja kui Iisraeli armee ründab mingisugust kvartalit kuskil linnas, ta levitab seal lendlehti ja teatab, mis kellaajal ta hakkab ründama ja missugust kvartalit. Ja see on teatud, see on isegi, see on West Point Ameerikas õpetatakse praegu seda sõjaväeakadeemias. Jaa, nii et vau, et see on väga palju infot siin. Ja Dave on, sa oled Kiryat Yamis. Kiryat Yamis, jah, Merekülas. Merekülas, et Haifa lähedal. Haifa lähedal, jah. Kiryat Yam. Jaa, aitäh sulle, Dave, et väga huvitav on nagu seda kõike kuulda seestpoolt ja no, kuidas sa nagu kirjeldaksid, kui me nüüd lõpetama hakkame ka, siis, et kus siis täna Iisrael omadega on, ma mõtlen just vaimulikus mõttes, et sa näed, et see protsess ja see silmade avanemine ja see Jumala töö toimub juutide seas. Ma näen, et see Jumala töö toimub ja nad väga ei avalikusta seda. Ma näen, et Iisraeli juudid vajavad Jeesust. Ja nad leiavad sellest väga palju lohutust ja nad leiavad väga palju lohutust, kui praegu käivad enamusest Lehtmaja pühade ajal, käivad evangelistlikud kristlased seal toetamas Iisraelit. Ja nad nagu leiavad selles tegevuses suurt hingeõhku. Nad vajavad, see on nendele väga suureks moraalseks toetuseks. Ja nad on muutunud väga paindlikuks ka kristlaste suhtes, isegi ortodoks ja isegi koetud kipadega sionistlikud usklikud juudid, kes enamuses enne aegu olid väga vaenulikud. Tänapäeval on see vaenulikkuse protsent väga langenud. Ma võin täiesti kinnitada seda, sest et meie olime ka oma bändiga ja see on seal, kus me sinuga tuttavaks saime. 2024 me olime kutsutud peaesinejateks siis Lehtmajade pühale Jeruusalemma. Ja meil oli niimoodi olukord, et meil ei olnud tšellomängijad, meil oli siis keelpilli kvartett ja oli puudu tšello ja ma ei tea, kes meile siis teatas sinust. Ja siis sa olid kohe nõus, ma ei tea, kuidas see täpsemalt käis, see käis meie bändijuhi siis kaudu, ma täpsemalt ei tea, aga sa olid seal olemas, sa õppisid kõik need laulud ära, noodid seal ja siis, mis mulle on veel meelde jäänud, et see oli ka tegelikult sõjaaeg, siis algas juba ju sõda, kas oli 2023, kui algas see 7. november ja oktoober. Oktoober 23, 7. oktoober, ja siis 24 olime meie
Lehtmajade pühadel, see oli väga keeruline, see oli sõjaaeg muideks, seal oli just mingisugused nii-öelda lahingud aktiviseerumas. Põhja-Iisraelit pommitati pidevalt. Ja lennukid ei lennanud, meie kuidagi jõudsime ime läbi sinna ja samamoodi sina tulid siis proovidesse meile sinna Jeruusalemma ja sa sõitsid autoga, sa olid raketisireenid, sa pidid vahepeal auto mitu korda peatama, seal pikali viskama, asfaldi peale tulid nende asfaldiste kätega tšellot mängima, et see oli ikka uskumatu aeg ja see oli see, kuidas me siis sinuga lähemalt tuttavaks saime ja see oli imeline aeg tegelikult. See oli tõesti imeline aeg. Aga see oli väga muhe aeg. Jah, see oli ja me nägime imesid, me nägime Jumala imesid tegelikult, et see ei olnud ainult raske, aga see oli ka Jumala imede aeg ja Jumal hoolitses kõikide detailide eest. Ja ühesõnaga, ma arvan, et me hakkamegi lõpetama ja võib-olla siis Dave, sa veel ütleksid võib-olla, kui sul on midagi südames, paar minutit veel või mõned laused ka, mida sa tahad Eesti rahvale öelda, et sa ikkagi, me loeme sind ikkagi eestlaseks ka. Ma sooviksin Eesti rahvale suurt õitsengut, suurt juurdekasvu rahvas, aga kõige enamat, et Eesti rahvas parandaks meelt ja tuleks Jumalasse ja loomulikult ma tänan Jumalat teie Eesti kristlaste eest, kes te käite ja evangeliseerite ja kuulutate Jumalat ja käite kadunud Karl Reitsi jälgedes. Sellepärast, et Eesti rahvas vajab Jeesust. Nad vajavad Jeesust, nad on praegu kadunud selles argipäevases majanduselus, raha otsimises ja unustanud täielikult oma rahvuslikud väärtused. Kleepunud külge Brüsseli poolt neile kuulutatud seadustest, neile peale määritud seadustest ja kaotanud oma identiteedi. Ja see on väga, väga halb, sest Eesti rahvas on väga andekas, väga ilus rahvas, oma ilusa kultuuri ja ilusa keelega. Ja ma oma südames sooviksin selle rahva edasi õitsengut, edasi arengut. Sest ilmaaegu meie esivanemad ja minu vanaisa, kes võitles soomusronglasena Kuperjanovi soomusrongiväes, ei valanud verd. Ja ilmaaegu meie esivanemad ei olnud küüditatud ja represseeritud ja kaotasid oma elud seal. Ma kiidan Issandat, et see rahvas on oma jalgadele tõusnud ja väga progressiivset riiki omale edasi ehitanud. Ja ma õnnistan seda riik ja seda rahvast Jeesus Kristuse nimel. Ja olgu see rahvas käimas paralleelselt kirjakohtadega ja ma olen kindel oma Jumala vaimus, et Hesekeli 37. paragrahv räägib ka eestlaste jaoks. Amen, amen. Amen. Ja kas sa veel ütleksid võib-olla heebrea keeles ka õnnistuse? Yivarechecha Adonai veishmerecha. Ya'ir Adonai panecha ve'ikunecha. Ya'ir Adonai panecha ve'ikunecha ve'yasem becha shalom. Shalom בישוע משיח, מלך ישראל ומלך כל העולם, ונאמר אמן. Amen. Aitäh sulle, Dave, tõesti tulemast. Aitäh kutsumast. Ja ma usun, et see oli minu meelest väga hea sõnum ja aitäh sulle. Ja ole ka väga õnnistatud sina ja võtan vastu. Ja ma saadan ka õnnistused siit Eestist Iisraeli ja me ikka jätkame Iisraeli eest palvet. Seda me teeme kogu aeg ja te olete meie palvetes. Amen. Ja teile ka, head vaatajad, aitäh, et vaatasite ja me kohtume pea.